Zakaj hvališ Boga? Ker mi da ne bo Adija, mamico, strice moje, ptičke, golobčke, jagode, pa vse to, da mi smo zelo hvaležni za to. Kako pa ti hvališ Boga? Tako da kaj pokličem, ali pa molim, ali pa zapojem. Tako slavim Boga. Ti si Bog, ki slavimo ga mi. Pesmi hvale pojemo ti vsi. Nište da se trem, čudoviti kakor ti. Ti si Bog, ki slavimo ga mi. Hvalim ga, ko se dela jutro, ko stvojim jo poutne. Hvalim ga,